Kab Ntsab os, ua ntej kws peb yuav tuaj mus Zwm Teej, peb suav dlawg sawv ntsug ua ke, peb yuav thov Nam Hab Txiv Paj Yeeb tso peb mam le lug Zwm Teej na. Los nub nua peb thov Nam Hab Txiv Paj Yeeb saum ntuj lug keem kav meej kws yog keem tas dlawb huv, tso lub lij xeeb lub xeem xaav kom peb kawm tau, keev tau zoo tug muaj kuab txuj ci yub hab las nyob ntsug lub keem kav meej moog ib sim ntuj. Es txhua txhua yam peb thov lug ntawm peb tug Vaj Leej Thawj Keeb Thawj Xeeb Xyooj lub npe. Meej tseeb, meej tseeb. Nub nua kuv plab yuav tuaj qha peb Moob tug muaj kuab txuj ci phaj hauj txua moog rua phiaj las nyob rua sob kawm, sob kawm 8, las tsis muaj cim, 19 tug xws li nram no: vau, ntsau, hno, plhau, chau, nau, yau, cau, lau, rau, nchau, xau, nkau, hau, qhau, mlaus, nthau, hlau, mau. Ib lwm ntxiv, mus rau sob kawm 8, las tsis muaj cim, 19 tug xws li nram no: vau, ntsau, hno, plhau, chau, nau, yau, cau, lau, rau, nchau, xau, nkau, hau, qhau, mlaus, nthau, hlau, mau. Yog li ntawd vam hab ca sab tais mej yuav pees kaum hli coj mus kawm kom tau rua sob nuav. Yog li ntawd peb mam li kawm txuas ntxiv mus rua lwm sob, rua lwm lub sij hawm na. Sob 8, peb kawm lug mus xaus li nuav xwb. Vam hab ca sab tais mej yuav pees kaum hli coj mus nyeem, coj mus kawm kom tau, peb mam li sib ntsib dlua rua lwm lub los yog lwm sob kawm txuas ntxiv nawb.